والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. أن الله يجعلنا وذرياتنا وجيراننا أجمعين من عباده المتقين الثابتين على القدم القويم وفي صحبة هذا الرسول الكريم، ويدخلنا وإياهم في حزب أهل الله المفلحين، ويمن بالشفاء واللطف لنا خاصة ولأخواننا المؤمنين عامة، ويجعلنا وذرياتنا أجمعين من الراضين المرضيين الهادين المهديين. ومن حضر هذا الجمع العظيم يكتبه الله من عباده المتقين الصالحين، وأن الله يحيي القلوب بما أحيا به قلوب العارفين، ويكتبنا وذرياتنا في ديوان عباده المتقين، ويثبت قلوبنا وألسنتنا على ذكره ومحبته. وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم الفاتحة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم يا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. يا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. اللهم صل وسلم يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوق. يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا رب صل
صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق. محمد وآله ومن للحميد. يا ربي صل على بحبل النبي توثق. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جاءكم رسول من أنفسكم عزيز علي ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. Qultu wa hadza kulluhu li ma'rifatis salafis salih radhiyallahu anhum bi jalalatil qadri salati wa azmi mawqi'iha fid din. وقد بلغنا أن الله تعالى قسم أعمال الصلاة على 40,000 صف من الملائكة. Lalu pengarang mengatakan, aku kata Jersidin, nah ini kesemuanya adalah karena kanalnya para ulama salafus salih radhiyallahu anhum dengan kebesaran kadar sembahyang dan kebesaran tempatnya itu sembahyang daripada agama. Kan semalam itu kita membicarakan masalah kehusuan sembahyang. Nah kalau contoh-contohnya itu di zaman dahulu itu banyak contoh-contoh orang nang husuk dalam sembahyang itu nang diutamakan benar kehusuannya, hudur hati kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu semalam itu yang kita bicarakan. Contoh-contohnya banyak, misalnya Imam Ali bin Husain. Imam Ali bin Husain itu Ali anak oleh Sayyidina Husain, Husain anak oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib Nah anak Husain ini ada ngarannya Ali. Sidin ini kalau sembahyang husuk benar. Pernah terjadi waktu Sidin sembahyang terjadi kebakaran. Terjadi kebakaran parak Sidin, parak awak Sidin terbakar. Nah sehingga orang berteriak-teriak,
Gak bakaran. Nah, sidin tetap sembahyang. Setelah tuntung sidin sembahyang, kabakaran, sehingga takuni orang pian tahu kata tadi pas sembahyang tadi ada tabakar parak pian rumah. Nah, lalu dijawab oleh sidin, aku sin kata pikirakan api dunia, ada pikirakan lagi api dunia, lantaran aku mikirakan anaknya khusyuknya atau dalam sembahyang tuh. Ada juga di zaman dahulu orang sembahyang itu diantaranya para ulama salafus saleh itu yang sampai dihinggapi burung. Waktu berdiri kepala dihinggapi burung. Waktu berduduk kepala dihinggapi burung. Lantaran apa? Lantaran khusyuknya itu sembahyang. Artinya kadada gerakan-gerakan nang selain daripada gerakan sembahyang. Nah, orang-orang dahulu tuh banyak kayak itu. Karena orang itu napa? Kadada lagi dipikirkan lain-lain dalam sembahyang tuh. Sehingga khusyuk sembahyangnya itu. Di zaman para ulama-ulama salafus saleh, kenapa khusyuknya sembahyang? Nah, karena mereka itu kenal sedemikian tingginya derajat sembahyang pada agama kita. Karena mereka itu kenal sedemikian tingginya posisinya kedudukan sembahyang itu dalam agama kita. Jadi kan dianggap sembarang sembahyang. Karena bebarang hajatah. Allah Ta'ala qasama a'mal as-salati ala arba'ina alfi saffin minal malaikati fi kulli saffin sab'una alfan. Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad mengatakan sampai yasin kepada aku kabar 70.000 malaikat. Sasab 70.000, sasab 70.000, sasab 70.000, 40.000 sab. Berapa kali ya? Jadi 40.000 kali 70.000 malaikatnya tak ada sedikitan 40.000 sab. Setiap sab itu 70.000 sab kadanya lah 40.000 sab malaikatnya, setiap sab itu 70.000. Asyratun minha qiyamun la yarka'una. Nah, 10 daripadanya berdiri aja inya kada rukuk. Jadi ada yang berdiri aja malaikat tuh. Kayak orang sembahyang berdiri aja inya kada rukuk-rukuk. Ada juga nang kayak itu. Wa asyratun ruku'un la yasjudun. Ada nang rukuk aja. Malaikat tuh kada sujud-sujud. Wa asyratun sujudun la yarfa'una. Dan 10 pulang barangkali ini 10 sab maksudnya lah 10 sab itu ada nang sujud aja, ada nang sujud aja malaikat. Wa asyratun qu'udun la yaqumuna, dan ada pulang 10 duduk la yaqumuna nang kada berdiri. Nah, wajama'a jami'u dzalika li 'abdihil mu'min fi rak'atain yusallihima. Kasamuanya itu adalah kumpulan bagi hambanya orang nang beriman itu dalam 2 rakaat yang sembahyangnya akan 2 rakaat. Panzur azma minnatihi wa fadlihi ala ibadil mu'minin. Maka pandang olehmu akan kebesaran nikmatnya Allah dan karunia-Nya Allah atas hamba-hambanya yang beriman. Wa qad qala alaihi salatu wassalam masalus salawatil khamsi
masalu naharin ghamara ala babi ahadikum yaqtahimuhu fi kulli yaumin wa lailatin 5 marrat afatarawna dzalika yabqa alaihi min dunihi syai'an. Ujar Nabi, perumpamaan sembahyang 5 waktu itu seperti sungai nang mengalir atas pintu salah seorang daripada kamu. Itu perumpamaannya, Jepanglah perumpamaan sembahyang itu seperti sungai nang 5 waktu itu seperti sungai nang mengalir di halaman rumah di muka pintu tuh. Lalu yaktahimuhu fikli, di sungai itu setiap hari itu 5 kali. Itu perumpamaannya tah. Sembahyang itu diumpamakan kayak sungai nang ada di muka rumah kita. Saban hari kita mandi di sungai itu 5 kali. Lalu ujar Nabi, apa tarawna dzalika yabqa alaihi min dunihi syai'an? Apakah engkau lihat yang demikian itu, adakah tersisa atasnya daripada itu sesuatu? Maksudnya kira-kira mensaut 5 kali sehari mandi adalah lagi kotoran di awak kita nih. Nah itu tah. Qalu la, maka berkata sahabat, kada ujar sahabat, asa kada ada lagi mensaut 5 kali sehari mandi bersih bana awak. Ya Allah, mandi di sungai nang mengalir di halaman rumah 5 kali sehari kita mandi. Ujar Nabi, kira-kira bedaki aja lah masih adalah kotoran masih nang di awak kita nih. Nah ujar sahabat, engkau itu kada ada lagi kotoran wahai Rasulullah itu. Wa qala alaihi salatu wassalam, maka berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ila salati kafaratun lima bainahuma. Sembahyang kepada sembahyang itu adalah penebus dosa di antara keduanya. Idza jtuni batil kabair, apabila dijauhi dosa besar. Ya nang kada sing dosaan lagi orang tuh seharianan. Cuma kita menjauhi lawan dosa besar. Nah dosa besar itu kan ancaman-ancaman Allah lawan api neraka, misalnya kayak berzina itu dosa besar, itu membunuh bukan haknya dosa besar, berjudi dosa besar, minuman keras dosa besar, makan riba dosa besar itu. Jadi dosa-dosa kecil itu hilangan dapat sembahyang. Dari sembahyang ke sembahyang itu penebus dosa. Kita sembahyang zuhur karena hendak sembahyang asar, niat sudah hendak sembahyang asar. Nah, aku sembahyang zuhur karena bila sampai asar aku sembahyang pulang asar. Nah, ada tagawi dosa nih di salah zuhur lawan asar nih, sudah kawal ditebus oleh sembahyang itu. Artinya hilang dosa kita tak. Selama kita menjauhi dosa besar. Jangan digawi-gawi, pang dosa besar tapi nya. Kita kan dosa tuh bahnu kada karasaan, dosa macam-macam ya. Sedih muntong. Kadang tahu ada wadah di urang. Ya kah? Mau ada wadah di urang, bahnu itu hilangan aja. Dapat sembahyang tah. Tacangangi bibinian. Hilangan aja dapat sembahyang tah. Hilangan aja. Banyak kayak kita namun memikirkan dosa tuh banyak benar dosanya. Kucing tuh beparak ka iwak kita tupau jadi hantam dosa juga Allah. Memiciki binatang tuh nakalina apa-apanya nya samut dipiciki dosa juga Allah. Banyak kayak dosa nih. Lalu dosa-dosa yang halus-halus itu dapat dihilangkan dengan sembahyang tadi. Asal kita menjauhi dosa besar. Jadi Nabi kada berdosa lagi orang tuh. Hilangan dosa-dosa yang halus-halus tuh. Dapat sembahyang nih. Habis bersih. Jadi bila sehari bersih. Dapat sembahyang. Sehari bersih.
Wa qala Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala anhu idza hadara waqtus salati yaqulu qumu ila narikum allati awqattumuha fa'atfi'uha. Wa kana Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, adalah Abu Bakar Siddiq itu bila sidin sampai waktu sembahyang, Abu Bakar Siddiq nih sampai waktu sembahyang, maka sidin berkata, oh sidin, ayo berdirilah kamu sembahyang kepada apimu yang dinyalakan untuk kamu, cepat padamkan olehmu. Jadi seolah-olah kita sembahyang nih memajahi api neraka yang sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala gesan kita. Seolah-olah kita ini kan berdosa, kalau kita ini berdosa macam-macam dosa. Nah bila inya dosa itu kenapa? Lalu bila inya kita menggawi dosa itu dinyalakan Tuhan api neraka sudah gesan kita. Kita menggawi dosa, menggawi nang haram, menggawi dosa, dinyalakan Tuhan sudah api neraka. Jadi Abu Bakar Siddiq sini kegenangan banget itu bahwa bila inya kita menggawi dosa, maka kita ini kada lepas daripada dosa. Bila kita menggawi dosa, sudah menyala api neraka. Maka kita ini kada lepas daripada dosa macam-macam dosa datang di mata, dosa datang di muntung, macam-macam dosa tak. Nah lalu bila inya sampai waktu Abu Bakar itu, bila sampai waktu sembahyang bersuara sidin, ayo capate berdirian sembahyangan tuh api yang dinyalakan tuh pajahi, api yang dinyalakan oleh Allah Ta'ala tuh pajahi, lawan apa? Lawan sembahyang. Jadi amun yang kada sing sembahyangan saya nyarak ham api tak, saya nyarak terus tak api tuh kada dipajahi, saya nyaraknya, saya genal terus apinya. Jadi bila sampai aku sembahyang, seolah-olah kita sembahyang tuh mamajahi api. Nah, nang sudah disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yuridu bin nari az-zunubu, nang dimaksud Abu Bakar api itu dosa. Nah, jadi maksudnya kita nih antara sembahyang nih tagawi dosa. Ayo hapus dosa lawan sembahyang. Mulai imbah zuhur kita mestilah selamat daripada dosa menghadapi asar. Mestilah selamat daripada dosa kita nih menghadapi asar, mulai zuhur macam-macam tak. Jahat sangka lawan diurang kadang-kadang apa sambil berabah aja kan. Kada usah kita babak kumpul bakawa-kawan. Mun bak kumpul bakawa-kawan tuh macam-macam tak uya diurang lah, mandustai diurang lah. Ini kada nang saurangan aja di kamar bisa maulah dosa juga. Mulai zuhur lawan asar nih jahat sangka lah lawan diurang. Ya kalau ada taniat lah nang hendak nang kada baik. Jadi bilanya kita kayak itu ada tagawi dosa itu sampai waktu sembahyang hilangkan dosa. Iya nyanda ujaran Abu Bakar pajahi apinya toh, pajahi api dosa tuh pajahi lawan apa? Lawan sembahyang. Nah yuridu bin nar, yang dimaksud Abu Bakar dengan api itu az-zunuba, yaitu dosa. Wa bi itfaiha al-qiyama ila shalah, yang dimaksud mamajahi api itu mendirikan sembahyang. Itu maksudnya. Jadi hilangkan dosa lawan sembahyang. Fa innahu mukaffirun lisayyiati, karena sembahyang itu menghapus dosa, wa mudhibun laha. Karena sembahyang itu menghapus dosa. Qultu wala hadda 'ala ar-rajuli fima asabahu min al-mar'ati duna zina.
minal qiblati wal lamsi wa nahwi dzalik walakinnahu husiba anna alaihi fi dzalika haddan wallahu wa rasuluhu a'lam. Nah, itu ada hadisnya, ayat di atas lah. Kita teruskan. Wa minal muhafazati 'ala sholati wa iqamati laha al mudawamatu wal muwadzabatu 'ala fi'liha fil jamaah. Wa dzalika li anna sholata fil jamaati tafdulu 'ala sholatihi wahdahu bi 27 darajatan. Setengah daripada memelihara sembahyang, kan ini banyak semalam tuh kita kan disuruh kita memelihara sembahyang, disuruh kita menjaga sembahyang tuh kayak apa cara menjaga sembahyang? Nang pertama semalam tuh bersucinya bagus-bagus, sudah kala baudunya baik-baik, mulai baudu sudah bagus-bagus, jangan kada kakaruan baudu. Yang kedua semalam itu khusyuk sembahyang. Nah itu khusyuk itu yang kedua. Nah yang ketiga nang dingarani memelihara sembahyang itu usahakan sembahyang itu berjamaah. Jadi bila inya orang tuh sembahyang aja kalimatnya juga rajin juanya sembahyang kan bisa ketinggalan juga cuma kada mau berjamaah. Nah disitulah kekurangannya inya daripada memelihara sembahyang. Kada full sembahyang aja pang cuma kada mau berjamaah. Surangan hanya itu kada full ngarannya. Nya berjamaah ini nang lalakian terutama dahulu lah nang diutamakan. Lalakian tuh kan disuruh bana berjamaah. Adapun bibinian kada. Cuma mun berjamaah sama aja dapat pahala juga. Artinya bertambah juga tuh pahalanya. Cuma nang diutamakan, nang dimuakatkan lalakian berjamaah. Jawab minal muhafazati 'ala sholati wa iqamati laha al mudawamatu wal muwadzabatu 'ala fi'liha fil jamaah. Nah, sebagian daripada memelihara atas sembahyang dan mendirikan bagi sembahyang itu adalah mudawamah. Nah, mudawamah ini rutin. Kadang sampai minggu sekali berjamaah, kada rutin. Apalagi emang kalau sing jamaahan makinannya rutin berjamaah. Al-mudawamatu wal muwadzabatu ala fi'liha fil jamaah. Nah, karena yang demikian itu berjamaah tadi karena sembahyang berjamaah itu melebihi atas sembahyang sendirian 27 derajat. Tahuan aja berataan sudah ya Allah. Tahuan aja nengaran sembahyang berjamaah itu melebihi daripada sembahyang sendirian 27 derajat. Cuma kita banah mbah nu kada tagawe. Kita nih nah asa dianggap kada napa-napa. Kita kada tagawi. Padahal berjamaah tuh cak di batu gancang bener pahalanya tak. Saurangan satu pahala. Berjamaah 27 bah. Kamana mencari 27. Gancang bener pahalanya. Cuma lang kita nih ngaranang yang kada kelihatannya sebiasa-biasa ya. Akon sembahyang surangan aja. Nang nyata-nyata imam ada akon sembahyang surangan. Ada berjamaah ini cakap itu dikejar-kejar jakanya kawa jamaah. Ada tuh tak bakawan sembahyang, tak imbai sembahyang, sampai tak imbai sama saurangan. Nyakawa bertakunan ikam sudah sembahyang, belum. Ayo kita berjamaahan nah.
Jangan situs dibuncuk langgar nang sabuting saya konon dibuncuk sama-sama seorangan. Itu kesempatan hendak mendapat pahala, kenapa kada diambil kesempatan. Jika misalnya sembahyang orang udahan misalnya seorang tadude, nah bibi hendak bau sale hanya hendak bau sale ada menal kaciwis bau udo di kulam. Amun orang nih bujur-bujur hendak memikirkan jamaah nah kada sekali sembahyang dulu nya mah ada nginang baudo di kulam ta. Napa ikam nang sembahyang belum mah. Yen sik kok nah kita berjamaahan, berduaan barang membanyaki pahala. Nah itu maka udah terlambat berjamaah. Terlambat sudah berjamaah. Jadi aturannya nang terlambat tuh mencari kawan, maka lihat kawan kalau nya ada nang kawan jadi imam atau seorang jadi imam inya jadi makmum. Yang penting berjamaah nya sama aja pahalanya, imam lawan makmum sama aja dapat 27 juga tuh. Kalau misalnya imam 27 makmum misalnya 20 aja apa ada sama. Jadi siapa apa kalau jadi imam kalau jadi masalah. Ini termasuk daripada bagian memelihara sembahyang, termasuk bagian daripada memelihara sembahyang. Jadi bilanya kita kadang memikirkan jamaah asa apa ngarannya asa pas saja sembahyang sorangan tuh sudah berarti kita belum lagi. Nangaran orang memelihara sembahyang tuh memikirkan sekira kawa berjamaah terus sekira kawa berjamaah terus ada kayaknya kada berjamaah sekali sakit bana hati. وذلك لأن الصلاة في الجماعة تفضل على صلاته وحده ب27 درجة كما ورد به الحديث الصحيح sebagaimana mendatang dengannya hadis yang sahih. Faman tasahala bihadzal ribhi ad-dini al-ukhrawi alladzi la ta'ba fi tahsilihi wala masyaqqata fi nailihi faqad azumat an masalihid dini ghaflatuhu. Barang siapa menganggap inting dengan keuntungan akhirat, ini keuntungan akhirat pengarannya ini kan masalah berjamaah ini kada kelihatan di dunia. Kalau pun bilanya rajin berjamaah misalnya sugih bah kira-kira berabut berjamaah, bila rajin berjamaah misalnya sugih, bila kuler berjamaah miskin, nah tuh berabut tuh berjamaah tak. Inya ini untungnya ini untung ukhrawi, untung akhirat gak ada di dunia kada kelihatan. Nah lalu mudah orang menganggap inting karena keuntungannya ini kada kelihatan di dunia. Atau misalnya bilanya berjamaah misalnya sain putih awak, bilanya kada berjamaah sain hirang kada kelihatan. Nah lalu berjamaah ini ngarannya keuntungan ukhrawi. Barang siapa memperinting daripada keuntungan akhirat ini yang inya tidak sulit untuk mendapat keuntungan ini kada sulit, maka sungguh dia itu besar daripada masalahat agamanya itu gaplatuhu lingahnya. Oh orang termasuk orang nang lingah benar masalah agama. Artinya orang ini kada memikirkan agama. Tahu aja coba pikirkan. Kita ini kan kalau masalah akhirat sebenarnya kalau kita adalah bujur-bujur memikirkan akhirat, kerugian akhirat tuh kada kalah daripada kerugian dunia. Musibah akhirat itu kada kalah daripada musibah dunia kan gitu kalau kita misalnya kehilangan sepida sakit bana hati. Nyana sakit hati kehilangan sepida itu dunia. Tapi kalau kehilangan berjamaah apa ada yang sakit hati? Kada berjamaah ada yang tak ungut, misalnya 2 hari tak ungut.
Nah pajama malita ungut, aku aja semalam tadi kada kau berjamaah, sakit benar hati aku. Ada nak kayak itu, jarang ada nak kayak itu. Ya kenapa? Karena ini ruginya tuh rugi akhirat, bukan rugi dunia. Rugi akhirat tuh jarang orang tapi gerakan. Padahal kerugian akhirat tuh kada kalah daripada kerugian dunia. Berjamaah nih. Kita kada berjamaah tuh kerugian akhirat. Jadi orang tuh nah apabila indah nyaman aja kada berjamaah dah. Kada mau ke masjid berjamaah, kada mau ke langgar berjamaah, indah nyaman aja. Di rumah sembahyang sorangan di rumah, indah nyaman aja, indah santai aja inya. Kada ada merasa bersalah, kada ada merasa asa uho, kada ada merasa asa kalah. Berarti inya termasuk orang nang lingah dalam urusan akhirat ngaran. Termasuk inya orang nang lingah dalam urusan akhirat. Ada orang tuh indah santai, sembahyang aja di rumah. Padahal kalanggar kada ngalih kadanya kalanggar, kada sulit kada langgar parak aja. Nah lain misalnya kada kau berjamaah tuh lantaran sulit, garing kah misalnya, hujan kah hari labat benar kada kau berjamaah, atau ada musibah misalnya. Nah misalnya tuh ada bala misalnya nya kada kau berjamaah. Nah tuh ngarannya iya nang tadi lata ba tadi inya kada sulit, inya kada lepah. Atau inya misalnya ada halangan kelapahan siang, kalau malam tuh belalue, nah kada kawa lagi berjamaah. Merasa akan sakit pinggangnya aja lagi. Nah, misalnya aja, ini kada napa-napa di rumah sembahyang sorangan. Kada napa-napa di rumah sembahyang sorangan. Kada ada berjamaah. Nah, dan inya merasa kada bersalah kadanya tak. Orang macam itu tuh asa kada merasa dirinya, asa kada merasa bersalah, asa kada merasa kerugian orang itu. Nah berarti orang ini termasuk daripada gaplah artinya urusan akhirat. Itu ngarannya inya lingah dalam akhirat tuh, urusan akhirat tuh. Kada bujur-bujur mikiran akhirat tuh. Kita dunia aja lah kan sejauh-jauh, misalnya di dunia aja. Di dunia aja misalnya telah bapadah hobi maunjun misalnya. Wah, si anu tuh hobi benar maunjun. Si anu tuh pokoknya pak unjun benar. Tapi orang rame maunjunan, orang rame maunjunan misalnya. Bilanya maunjun sungguh banyakan tak oleh iwak. Maunjun tak oleh iwak, orang nih rame benar tulakan. Bila buliknya rame tak oleh iwak. Inya tuh kada kakak pingin maunjun, berarti nya tuh kada pak unjun ngarannya. Orang nang pak unjun, orang nang ahli maunjun mesti kepingin tulak. Ya kalau logikanya kayak itu. Aku bepadah ahli maunjun, bepadah hobi maunjun, tapi kadang kakak pingin maunjun, padahal orang rame tulakan. Dia bulik, hibak keranjang. Bila bulik, hibak antok, hibak jintingan. Adanya ada kakak pingin tulak, oh berarti kada pak unjun orang tak, kada hobi maunjun. Ya Allah, namanya hobi maunjun, desa di apa aja tulaknya. Nah sama kayak masalah akhirat tadi, orang rame berjamaahan, orang dapat 27, inya lapah kada, garing kada, napa kada, sembahyang di rumah sorangan, sembahyang di rumah sorangan, kada kakak pingin umpat turun ke langgar, kada kakak pingin umpat turun ke masjid, berarti itu dasar kada memikirkan akhirat. Berarti kada hobi ngarannya lawan akhiratnya itu. Tahu aja sudah. Itu logikanya kayak itu tah. Logikanya tah. Makanya jadi Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad amun orang itu tuh menganggap rimeh, menganggap inting lawan masalah berjamaah ini, berarti ini dasar masalah akhirat tuh gaplah nya. Ati gaplah tuh lingah masalah akhirat. Menganggap inting berjamaah tah. Pas sejauh lah kita rasakan bujur juga. Namanya orang menganggap akhirat itu besar, menganggap akhirat itu penting benar, inya sadaya upaya anak membanyakkan pahala, bah nyaman benar nah
sama pada 4 rakaat, di rumah 4 rakaat, di masjid 4 rakaat, atau dilanggar 4 rakaat, pahalanya ganal nang dilanggar. Padahal kita kada jauh turun ke langgar, mesti berjamaahnya, amun mikirakan akhirat. Amunnya kada mikiran akhirat kada cah jasa tagawiyah, asa tagawiyah, ya sudah. Ada pulang sedikit alasan loh, diulah alasan lah. Kada kau turun, nah aku najar. Betukan ya. Padahal betukan tuh 1-3 jam sekali astu betuk. Nangaran betukan itu kayak pegarang betukannya. Diulah alasan, lalu macam-macam ada alasan. Jadi kan kalau kita melihat pesan-pesan Habib Abdullah bin Alawi al-Haddad nih, nah kita mesti nang parak-parak tempat ibadah tuh turunan, parak langgar turun ke langgar, parak masjid turun ke masjid. Tatkala kita kada ada masyaqqat, tatkala kita kada ada halangan, gitu. Wa qultu fi amril akhirati ragbatahu wala siyama huwa ya'lamu min nafsihi kasratu ma yatahammaluhu minat ta'ab. Wallahu a'lam bisawab. Ingin sini kalau lelah. Ini parak sudah kalau hidup bulan Zulhijjah lah. Jadi nang bulan Zulhijjah ini bagi orang nang hendak bakurban, bagi nang hendak bakurban dah. Nah, mulai 1 Zulhijjah itu sunat jangan membuangi pudulat kayak koko di awak tuh, jangan lagi dibuangi. Sunat itu ditahan. Tuh kata ulama kita mengatakan gitulah. Kalau kita nih hendak bakurban tuh bagi orang nang hendak bakurban, bukan seluruh manusia nang hari raya kadang nang hendak bakurban aja. Si A hendak bakurban, kambing kah kurbannya itu, sapi kah kurbannya itu. Nah, siapa nang hendak bakurban mulai tanggal 1 Zulhijjah itu sunat jangan memotong koko, jangan memotong rambut, jangan mengeluarkan darah. Mun bahira marah kada kau ditahan bahira, mang sabuting tepang aja kalau dikeluarkan han itu ada bapak darah, maksudnya jangan bepanto, jangan bepantis, jangan basungok. Kan bakam tuh mengeluarkan darah. Kalau basungok tuh jangan. Kalau nya hendak bakurban mulai tanggal 1 Zulhijjah jangan menatak rambut, jangan menatak kuku. Tuh disuruh kayak itu jangan mengeluarkan darah. Nah itu sunat supaya kena inya menjadi saksi kita bakurban, kayak ujar ulama dah. Ini tanggal berapa tuh, tanggal 2 tanggal 31 kalau lah kena hari raya, hari arba nang dihadapnya arba dia lah masuk Zulhijjah kada ingat nah. Pokoknya bila 1 Zulhijjah kena nama hendak bakurban tuh jangan lagi motong koko, jangan lagi motong rambut, kena mbah menyembali sapinya, ayo lagi bakurban dah. Ini kan banyak nang, tapi itu sunat aja pang. Munnya kada kau ma'ariti juga tatak kada badosa kada juga, cuma sunat ditahan. Mbah itu masalah bakurban nih, kurban itu nang penting umur binatangnya jangan kurang daripada 2 tahun.
sapi, kambing itu 2 tahun, kibas biri-biri setahun aja. Kalau kambing 2 tahun, sapi 2 tahun, onta 5 tahun umurnya. Tuha unta maka walaupun bini, tahulah bini betina. Jadi masalah betina jantan itu kalau jadi masalah sahja, cuma nang afdal jantan, betina kurang afdal, cuma sah aja korban. Kambing bini boleh aja, sapi bini asal umurnya 2 tahun, jangan kurang daripada 2 tahun. Asal umurnya 2 tahun. Nah itu kurang pada 2 tahun kada sah. Menukar batakon lawan tukang jual. Uja tukang tukar lawan jual enggak apa nih? Ganap lah 2 tahun. Ganap je tukang jual, aku yakin nah. Sudah ya kita percaya aja lawan orang nang berjual, apalagi tukang ingonnya kita percaya aja. Bila inya membunguli inya menanggung akan nang tetangah 2 tahun padakannya 2 tahun nak di duit nya pariannya Jepang. Tapi ya munnya orang tuh lah memikirkan akhirat cakalinya mau mendustai ya. Hendak mengambil keuntungan orang kada sah, rugi kalau. Nah, jadi itu diantaranya tah. Nah, nang ulun ingat sahubungan lawan menjelang hari raya Idul Adha. Sahubungan lawan menjelang hari raya Idul Adha. Jadi masalah bini, masalah laki, jantan betina itu kalau jadi persoalan itu sah-sah saja. Cuma afdalnya jantan, betina kurang afdal. Kalau sah tetap sah asal umurnya 2 tahun. Biar jantan amun kurang 2 tahun kada sah. Walaupun betina aja tapi 2 tahun sah aja. Nah ini tetah. Nah jadi ingat sini aja dulu lah. Nah apa kita sampaikan pada hari ini mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahu a'lam bishawab. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiramil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi wa mazidah ya rabbana lakal hamdu was sana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma akhrijna من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا أبواب العلم وزينا بالأخلاق الحسنة والحلم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك التوبة المغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة. أن الله يجعلنا وذرياتنا وجيراننا أجمعين من عباده المتقين الثابتين على القدم القويم وفي صحبة هذا الرسول الكريم ويدخلنا وإياهم في حزب أهل الله المفلحين ويمن بالشفاء واللطف لنا خاصة ولأخواننا المؤمنين عامة ويجعلنا وذرياتنا أجمعين من الراضين المرضيين الهادين المهديين. ومن حضر هذا الجمع العظيم يكتبه الله من عباده المتقين الصالحين. وأن الله يحيي القلوب بما أحيا به قلوب العارفين.